This next song is a song called More and More, and that means Big Mary, and it's all about a woman by the name of Mary who wasn't short of a few pound. And I'm not talking about money. I think there's a Mary over here in the corner. And uh, this man set about trying to court her and used various methods that didn't work on her, but eventually hit on the right method, which was good, strong whiskey. And eventually they were together for the, the long period of two weeks. Afterwards, it was discovered that neither of them had a word of each other's languages, and they didn't say much to each other apart from the language of love for the first two weeks. So more and more. Tá bean saor ar an bás bean eile in anois fear a chan Ach mo ghrá í Máire Mhór is í an bhean is fearr ar fad acu Is óra Mháire Mhór is a Mháire Mhór a dtiocfaidh tú Tá grá mo chroí mo stóirín is tú nach ndeireann tada liom Is tú cur fí na fataí mór i dtaisce le gan toil agam Is óra Mháire Mhór is a Mháire Mhór a dtiocfaidh tú Ile faocan le ag na bhla na scalún dearga A bheal mé sin bair a bhór bu de hasana Is óra Mháire Mhór is a Mháire Mhór a dtiocfaidh tú Mar a dtiocfaidh tú mar gheall tú go mbaistear ins an gclach thú Is óra Mháire Mhór is a Mháire Mhór a dtiocfaidh tú. A bheith mar a mhór go sráideanna na Gaillimhe Gan fáil ar bráil a chód mór a tharla is óra Mháire Mhór is a Mháire Mhór a dtiocfaidh tú. Tá sin ar mhór is má bhaid bheith faoi lucht agam Nach deas don an ar bór a Mháire Mhór bhí feicthe agam is óra Mháire Mhór is a Mháire Mhór a dtiocfaidh tú. Bhí fhios aici bhí nóicí is ar ndóigh bhí fad aici. Is mar a gluchta Béarla na gurfan den de caparhé is óra Mháire Mhór is a Mháire Mhór a dtiocfaidh tú. Mar a dtiocfaidh tú mar gheall tú go mbaistear ins an gclach thú is óra Mháire Mhór is a Mháire Mhór a dtiocfaidh tú. Mar a dtiocfaidh tú mar gheall tú go mbaistear ins an gclach thú is óra Mháire Mhór is a Mháire Mhór a dtiocfaidh tú. Go raibh míle maith agaibh. Thank you.